ibyo mvuga ni ukuri binago bisanzwe nanjye namubuze nago bisanzwe. Your girlfriend is missing and all you say is odd. Girlfriend yawe yabuze ari nkabaho nago bisanzwe ngo ni ibintu bidasanzwe. Dan, aho ndana ukora ibiki? make yourself a sandwich. Cyo gutunganya imigati ibyo ushoboye nta kindi. Figured maybe she come back here. Ati we ntawamenya ariko araza kugaruka. She gave me a key. Yansigira urufunguzo. That's not what she told me. Naga aribyo yambwiye njyewe. Well, I guess she doesn't tell you everything. Erega wasanga ari muri rusarega atakubwira buri kimwe. Ngambwira buri kimwe ajye usarambwira ni tesi. Text. Ngaho twereka message zawe mwandikira mwe. Sure. Nta kibazo. Kanambuke. Thank you. Si message mushaka se? Kaze nzibereke. Kumbe ka lina karimo hasi mu nyubako. Shakura ko kamvuna nk'ihombo. Wenda amajwi yatambuka. Bufasha! Akari muri help nako nta muntu wakumva. Wabonye message? No capitals. I mean, it looks like her. Tinakajandika inyuguti nini basanga ariwe koko birasa nabo. You want to know what I think? Uri kumva ushaka kumenyekereza? Yes. Yego. Gira. Avana y'umucyo. I think you've done something to her. Ndachaka ari kintu wamukoze. Araho batazi guheza. I wouldn't. Nago naye mukira girlfriend wanje. Kuko mwitaho ndamukunda. Kandi namukunda cyane. Afite umucyo mu ntoki. Tess, we should go. Tess to van. Right here. Ndamutegerereza hano. Umva tujye kureba mwafana yitwa Brennan. Saa turagaruka mu nyuma. You bet your ass we will. Umva uraza kubona ibintu bibenze urabyumva? Would love to take a run at you. Ati ngugira inama wakwe kugahunga hakiri kare. Urakanga ndese. Ubagiye kureba afanda yitwa Brennan. From a Ni mumubona mumenyesha sibyo? Kananye n'igico menya namwe nabamenyesha. Aya. Kira hakuna zana barafu. All right, here's some tea. Akira n'icyayi. Hazo urwo rukunda buri mugabo rukumukunza rukunda nk'urusazi. Kigata umutwe. No nkutanzane taramadorosi. We're gonna talk. Ubu tugiye kuganira sibyo? Total honesty. Kandi tumubwiza ukuri kose ntabyo guca ku mande. Total honesty. You ask me about anything, I will tell you the truth. Ati kintu cyose uri mumaze muri karuka mwategwe kuba nakubwiza ukuri. The camera's in the nest share. Ati kamera zari muri ya nyubako imwe ya nyubako ya Claire. Niba wazikizeyo cyane cyangwa. Kamera zari izanjye. Ya nyubako baryamaniyemo bwa mbere. Bya nyubako biyari Axel nande na Claire. Ati zira kamera rya bari baraziteze muri ya nyubako. Sorry. Kandi mbabarire. You're sorry. Mbabarire. You spied on me. Wari uri muraneka. You blackmailed me. Urangije unca inyuma. And then you framed my friend. Urangije ujya kubagira inshuti yanjye Axel ko ariwe bagute waduteze kamera. You didn't give me much choice. Na mahitamo menshi mwamaye. Nta n'umwanya mwamaye.